August, welcome to Year 10's history lesson for the week. I'll just go through the parent slide before I begin the TAF and the Quitcharaha for the students. So today we're learning why the United Irishmen were founded in Ireland in the 18th century. This is in preparation for the Halloween assessment, so this is important. So we will be going over this when the students are back in class, but it's great preparation for the assessment. Today, students will learn about the rights or the lack of rights of Catholics, Presbyterians, and Church of Ireland / England Protestants at the time. The first task, task 1, they will read an extract from the textbook and complete a table. We will then move on to, we will look at the economic, social and political reasons and also past revolutions that inspired the United Irishmen to form. And they will have 2 more tasks. The first one would be to categorise the 12 reasons into 4 groups, which will be economic, social, political and past revolutions. And then they will rank those 12 reasons in order of importance in a pyramid. Okay, so Tussauds Virginia, okay, so Shaw and Tass, okay, Shaw and Cap. So in you, Tamaji Garker, Camp Bat or Bunaíodh na hÉireannaigh Aontaithe. So na henchni folama na teki me J Marvy and Seal and Yarn Riven Iriama, August take me in the Fana or Bunaíodh na hÉireannaigh Aontaithe. So na Quitcharaha na Tree Rod and Yanis Munch in Sut Cakshaw and you, Lini me Tablisha, Curry me na Fana Gatagor, August Renui me na Fana is Tauti Darlumsa. Now, le could you jay run shivan ceacht rivray na revlogy ar sprag na hÉireannaigh Aontaithe riv shaw, so sin America agus an rank. Munawil sin jantogad le the winter navi burha is féidir le lansnaray leis an ceacht shaw. Shaw an slucht ón texor lehi mat shaw ma agus an sin ag buna lachnaí tá sibh gal an tabla shaw a líniú sha. Curry sibh sha fear no bregach. Fear, brega could be rud a hidden ship. August Jenny should shaw a screeva ma, it work up blur. August and Shin has called fear no brega a screeva stra. So lay him at shaw lekila. Foi real hasana a vi era lin the revolution America August and rank. But lesh na cheerny talun Protestantuna o Aglish na heron for war na talun August vi smack doku an parliament a malachlia fosta. Bíú sé seo earlú mar gur curú deireadh le concas sasna ar éireann nuair a bhfuil rí ilim den tíreadh áiriste ón ísiltír a ahar chluinis ríthéimis hasana ag gath tábhada dar bhainneam na brucht na báine in séideagas nóha. So go bana sac bhí na sasnaí ganas agus na Protestantí den chuid is mó ba tír na talún iad. Na chéalaíonn tír na talún, okay, na an duine ar lá an talún, okay, an duine ar lá an talún. So mar hampla na tá cha ar cís agat tugann tú airgid den tír na talún. Agus ag an am seo bheadh an tír na talún ag talú amach, talú fermireachta ma do na hÉireannaigh agus thuirtid siad cís don tír na talún sin. Tá Cantar na Bradasúnach in Melfirste brach le múr fector de King Billy Foyle agus é ar capabháin is sé dégus nua, chunas gur cinsi an bu seo an cinseach Protestúnach in Éireann. Na seo fagil nua nó teirm nua cinseach Protestúnach, cílíonn sé sin Protestúní saibhre a bhí ganas ar an chuideas móda an talú in Éireann, bhí an cuairtaigh acu, bhí na cearta den chuideas mó acu, agus bhí siad ag ganas in áireara. Agus coní siad na catlaí síos agus ní ró mór an cearta nó mór an airgid ag na catlaí ag an am seo. Chur an Parliament Protestúnach péintlíthe a bhaim in iad na gatlaga go háirithe. Péintlíthe seo dlíthe frí catlagathe nó dlíthe a néadan catlagaí. A chur siiste ar na Presbytery chomh maith. So, flame it shot in our rang, it didn't be a rang sogum and differ either Protestantine agus Presbytery. Is Protestantine a Presbytery, but Neil shid in Saprio group of Protestuna. So, ta cod war aglashi Protestuna on and Cunis Moner germ Protestuna Ignam Shaw, ta may kaincher Aglish Nahairn, no the Church of Ireland in Merla, no the Church of England, Church of Ireland, okay? But be Protestantine L on a Hanik o Alban, the Lin the Plandala, August Kager Protestantine, August V. Galore cearta acu, ní rón urchin cearta acu a gompraid leis na Protestantí. Hoswood glúiseach chun na 5 na hís a réiteach na hÉireannaigh Aontaithe. So bhí codúir 5 in Éireann agus margheallar na 5 na seo, hánig grúpa hancin dar bhainneam na hÉireannaigh Aontaithe. So cad iad na 5.
Well bhí barna mhór an idir an saibhar agus an daibhar, daibhar sin bocht, agus bhí an bhanach ma aontaich big. Ní ra mór an ceart ag na bocht. So bí daoine bochta gan talú, gan cearta nuair bhí tú bocht ag an am seo ní tú abal a bhótáil, agus an chuidir mó bhí na catlagaí inta grúpa sin an grúpa is bochta. Bhí na puist habaltathe ar fad ag protestúnach aglis na hÉireann. De bhhair na benlíthe ní ro ceadaigh catlagach, presbytérach nó bháil de creidiú ar bí eile a bheith ina feisiúra parlamente. So feisiúra parlamente sin na polytóirí a bhí inta parlament. So bhí ceadaigh protestúní a bheith inta parlament ach ní ro cead ag catlagaí na presbytérí, margheall ar na dlíthe seo na benlíthe. So a rís céine típi sibh cod mhór cearta ag an grúpa seo protestúnach, but ní ro catlagaí agus presbytérí abalta mar hampla sí san seo post. So am ro postna acu, ní ro ahan post oscailte do catlagaí na ag presbytérí, ach bhí ahan post oscailte do protestúní, mar dúirt mé bí cod is móda ní carta acu. Bhí níos lú cuachta ag Parliament Mhaile Clia ná mar is gra a bheith ag an Parliament, ní ro sí abal a dlí a dhéanamh gan cead ó Parliament Hasna agus ó ré sorsa a trí. Thuca le Parliament Hasna a feadh dlíthe a ré agus a bheith údairis in hÉireannaigh acu. So má arca muid ar an tab seo, agus cai sibh se fear nó breig a chuiriste, so níos mó na céad faoin géad an daonra, a mó catlagaí níos mó na faoin géad an daonra. Daonra sin a méid is mó daoine a méid daoine atá an sa tír. Am ro presbytérí níos mó na faoin géad a daonra, nó am ro protestúní. Sinseir an éireann raibh an Flandain. Am ro catlagaí an seo raibh an Flandain, bhí, am ro presbytérí, well hánig presbytérí le linn na Plandala, agus protestúní bhí sitin an seo raibh an Flandain. Bhí nóha faoin géad an talú acu, am ro nóha faoin géad an talú ag na catlagaí de bhhail nuair is éisiúd an grúpa is buachta, an ro nóha faoin géad an talú ag presbytérí nuair a hánig se linn na Plandala, agus bhí go leor rudí nachró oscailte dóibh fásta, agus am ro nóha faoin géad an talú ag an grúpa seo an grúpa is táchtaí nó is cuachtaí ag an am. Bhí cead acu creidiú a chleachtaú, déad a bhhail fa catlagaí, presbytérí protestúní, bhí cead acu posta ail, fear breigach nó go déad a bhhail, am ro cead acu sí sa Parliament, am ro siad loníthe a gúga olú a bhain, am rud a dearthas méid na nílach grúpa bhain an seo a bhí loníthe a gúga olú a bhain, agus heisi margheall ar an Flandail gur hánig siad a linda Plandaile, agus leor si gialaigh den chuidir mó. Nílach grúpa bhain an seo a leor gialaigh den chuidir mó, go déhhar marl an catlagaí, presbytérí nó protestúní a bhíon. So glach am a goplór, scríbe maith an tabla, chur pás ar an chur lethir seo chun an tabla seo a líonú amach, a líonú isteach go meisco, si sin task ever a haon. So brú pás agus líonigh isteach an tabla seo. Right, ag glansa a ré, heag le seo a leo over am haon, a néis tamar ag buggy ré heag task ever a dá. So arci muid ar an dá fointe déag seo agus arci muid ar ahanana le ceann acu, an sin nuirta sin deanta agin, táid gáil iad a chuiriste a getagóir agus tá cethir categóir agin. Mar dhéanam muid de gra agus muid sin sa rang, deanam muid seo in mar chuid de obair grúpa, ach béar a bheith a dhéanú sibh haon ag in sahála. Táirn am an tabla seo i bhar go blór agus táid gáil na hebrathe a scríbhaisteach ins na boxí. Na tegann sibh mar rimime seo le réhid na Franca na anámana téan fá níos mó na box a bhain. So nabí burtha má tú an áras faúda an puinte is féidir é chur an níos mó na boxa a bhain. Ach Jan ar ach gan sin dhéanú, but má chaithí tú a dhéanú sin ceart glóir. Tá an star, lia níl sé dú agus buin. Okay, so seo task ever dá rahimmuid freight na punchy agus curried isteach in sa categór. So ever hien, bí na gra daoine bea bocht. Bí na seo leg manar luime é seo na fan leg ar bunaíodh na hÉireannaigh Aontaithe. Seo an fá gur hanig an grúpa seo han cean an éireann dar bhainneam na hÉireannaigh Aontaithe agus bhí bhuaimhtón fardar bhainneam bhuaimhtón ag gceannas ar an grúpa seo. So na bí na gra daoine bea bocht, an coideas móda daoine bhí siad bocht. Amal sin politiúil, amal sin socialte, nó economiacht, nó réabhlóidí eile. Ever dá,
ní ró gus a rialtas ag na gradini. Ní ró mar hampla mardert mé vota ag dini monaró chuidhór aigad acu. So ag an am seo vir tú vota de mar ag ró talú agad agus gur hug tú chuidhór cain don rialtas. But an chuidir mó de chatlaí mar hampla ní ró an vota acu mar bhí siad bocht. Ever trí, ní ró cead catlaí éideas eil nó a gréidú a chhlachtú. So catlaí aró a géirí éideas óscola eil mar hampla bhí arthú gáil go dtí an Spáin, nó an Bhealaigh, nó an Rank, tíortha catlagatha eile in san Eorp hon céim óscola hainte. Fásta ní ró cead acu a gréidú a chhlachtú, chuidúí sé seo leis an tabla a bhí agah ribhré. So bí arthú gáil bhhalach mar hampla ag faoin tú nó in sa sléibte chuir muid carrig an afranar seo. So bhailú siad hartar an carrigba go rúnda san ihe agus bheith an sagard an sin ag lecu an afran seo go rúnda. Agus bí arthú sin dhéanú mar bhí sé a néan lí realaún nó creidú socu a chhlachtú. Ever cehar, ní ró cead ag catlaí nó presbytéri postna tábhatatha eil. So, bhí chuidhór postna tábhatatha in sa rialtas mar hampla, agus bhí si dridte do presbytéri agus do catlaí. Amal sin politiúil, socialta, agus economiacht nó an muin sin a revelgy. Ever cuaig, níor leig na Sasnaí don na hÉireannaigh trad dalianú, so ní ró mór an cuachta ag an rialtas in Éireann. So ní ró siad ábalta mar hampla an urcéan a tradala a dhéanú is a bhí Sasnaigh deanú, chuir sin isteach ar airigid na líní, agus léironn sé sin nach raibh mór an cuacht ag polaitíorí na hÉireann ag an am. Ever sé, ba leis an cinsealach protestúnach déifin giad déanra an tír agus an cuachtar fad. So na protestúni ní ró siad ach déifin giad den déanra. So an cundan an grúpa is lú in Éireann ag an am, ach bhí nóha faoin géad an talú acu. So níl sin chothaim nuair atá an grúpa is lú in Éireann ag gceannas ar nóha faoin géad den talú in Éireann. Ní gceannan sin cílar bí ní líonn sé le cíal agus bhí seo iontach mí chothaim. Léironn sé cico mí chothaim is a bhí sé gur ró grúpa bug de fradasúní sebhra ag bar an na tíra agus in sin bhí an chuidir mód na daoine bhí siad ag bun na tíra gan talú gan cearta tíreach margheall ar realaún sacu. Ever seacht, haispin an Revlóid America gur féidir síirse ó hasna a bhainte ma. Revlóid America mar fléime in sa rang, ní ró héile han duine go nach jocha an bua a eilir na Sasnaí gur siad dóhúilte in áíire mar gurbíad an tír is tátaí ar an dóin. But léirí na Americanaí go jocha le an bua eilir or go jocha le iad a eil a mahas dó hir, go jocha le trid ina éan. Agus bhí seo mar sppragu aonta don na hÉireannaigh mar ná Johnny go dearmad ag an am seo tá Sasna ag gceannas ar éire, bhil tá si go fáil ag gceannas ar sé chundé den tír seo. So bhí na hÉireannaigh ag an am seo sppraga margheall ar an Revlóid seo America. Ever a hacht, bhí smacht ag rialtas hasna ar rialtas na hÉireann. So bhí ní mór an cuachta ag an rialtas in Éireann, de rud ag nachró an rialtas a Sasna ag géirí ar an rialtas in Éireann dlíthe a chur fríd ní bhéh cead acu, agus bhí ar rialtas na Éireann cead eil ó rialtas hasna chun ruderbí a chur fríd to Parliament. So léironn sé sin a rééis an aspa cuachta nó nachró mór an cuachta ag an rialtas in Éireann, agus nachró mór an cuachta ag na polaitíorí in Éireann ag an am. Ever ní, bhí an talú agus an saibhras go léir ag drám iontach bug, agus céhiad an drám bug sin na protestúni. So an talú, an tarigid, an saibhras, a leigig na protestúni, agus ní ró sin chothaim bhí sé grúpa bug, agus bhí daoine in Éireann ag géirí go mbeadh níos mó chothamas an nach mbeadh grúpa bug ag leis an airgid le go mbeadh seo rinse a más na líní. Ever J, léirí Revlóid na Franca gur féidir leis na grá daoine an tír ahrú. Cé a bhainaí na muir na Franca in sa rank bhainaí siad poblacht, agus tá agin poblacht sin tír gan rí, tír in a bhfuil na daoine a gceannas. So bhí seo in a sppragu all mhór an Revlóid seo
do bhuitir na hÉireann, dark siúd ar cé comí cothramas a bhí rudí inhearan agus bhí siad i géirí athris nó cóp a dhéanú ar an réabhlóid in sa rank agus rudí dhéanú níos cothrama inhearan. Ever J, sprág an rank muitir na hÉireann le saoirse, comhadannas agus braithreas a lorg, so saoirse, bhí daoine inhearanna géir saoirse, comhadannas sin nuirta ahan den na mar géana, agus braithreas sin ag taú le daoine óda hir ón siar céanna. So dark mar dúirt mé a rééis dark na hÉireannaigh an réabhlóid seo in sa rank agus sprág sin iad chun an grúpa seo bhaina na hÉireannaigh Aontaithe. Agus an pointe dearna na dóéig chur an Parliament pendlíthe a bhaim in iad nóha faoin géad na daoine. So pendlíthe seo dlíthe a bhí in éan catlagaí agus fásta in éan presbytérí cumáid. So mar hampa ní ro presbytérí na catlagaí abalta a bheith in sa Parliament, ní ro cead é catlagaí religún socu a chclaachú, ní ro cead acu gal an osscoil, bí go leor dlíthe a phrí catlagatha agus in éan presbytérí cumáid. So sin na fan that agus in éis caihi sibh sé iad a chuirste in sa tabla seo, agus ní caihi sibh iad a scríomh má focail rocail just dí a chur ibretheiste agus ceartúí Virginia seo sa rang. So brú pás ar an chur lethir seo agus chur na hebreiste híon gotí dóigh in sa cetagóir ceart leabhardal. Agus é bogú ré go dtí an taisdearna na caihi sibh pyramid mar seo a scríomh má uair goplóir agus caihi sibh an fá is tátaí dar letse a chur ag bar an pyramid. So an fá is tátaí ón dóigh fá sin ar seo na fána céim fá ar bunaíodh na hÉireannaigh Aontaithe. So caihi trasa an fá is tátaí a chur suas an seo agus an fá is tátaí hís an seo. Na nílmuid a chur ibretheiste ar an pyramid seo támuid ag scríomh amá in our waclaí hían, okay? So ní caihi tú na foclaí atá an seo a scríomh amá, heaglaad ide a dhéanú níos gura agus é a scríomh amá i dá waclaí hían. Na níl rud a bé ceart nó mí ceart fuidir seo barl sugad hían agus it's dáthúr an dáhhail go déanfa is tátaí dar letse agus an bá is lú táhacht hééis an seo ag an bun. So sin na tascanna tá mé gur pictar a ghlacu don trí taisin agus é a chur an airde ar Google Classroom agus ceartúí na múteí an obair seo. So gur mí am agah agus chief mé sibh ar an teachtain se hain.